nèka dhabbu, biawak, biawak. Ghi. Dhâghingnga lebbi lemmes. Ghi. Tapè Kanjeng Nabi ta' kasokan adhâ'âr, ya ta' ngalarang, ta' ngaramaghi. Nah, adapun dhab biawak nèka bâdâ carèta sè unik. Dâri carètana biawak bârâkay nèka. Ketika Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apolong bân para sahabat saat nèka. Kanjeng Nabi apolong bân para sahabat. Saat nèka bânnya' para sahabat, neng awal-awalla Kanjeng Nabi berdakwah, Kanjeng Nabi apolong bân para sahabat. Moro dâteng orèng A'rabi. A'rabi nèka orèng alasan, orèng ghunongan sè jhâu daripada akhlak. Ta' andi' èlmo. Dhâddhi mon bâdâ orèng korang adhep nèka ampon èkoca' A'rabi, Badui. Sampè' ghâbây istilah mangkèn, "Oh, Badui jâ," berarti korang akhlak berarti, Badui. A'rabi. Mon Arabi, Arab. Enten pola sampèyan èkoca', "Wah, enga' rèng A'rabi," berarti koca' rèng enga' Badui berarti kakè. Kodhu tao antarana bhidhâna Arab bhâreng A'rab. Arab bhâreng A'rab. A'rabi nèka berarti orèng alasan, orèng ghunongan sè jhâu daripada pendidikan, ta' terdidik sama sekali. Empon, bâdâ sahabat kompol bi' Kanjeng Nabi nga' nèka, A'rabi nèka berusaha masuk dâri Bani Sulaim. Dâri Bani Sulaim, nah, kateppa'an si A'rabi nèka molè dâri berburu. Berburu, dâ' alas, ollè biawak, ollè bârâkay. Ollè bârâkay. Akhèrra bârâkay hasèl tangkapan nèka èsabâ' èrep bârneng lengngenna. Fadhahaba ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ra'a jama'atan. Entar ka Kanjeng Nabi. Faqala, "Ala man hadhil jama'ah?" "Eh, bâ'na apolong dâ' iyâ rèya, apolong kaangghuy sapa bâ'na rèya?" Orèng A'rabi. Los, ta' rewel wis. Ta' andi' adhep sama sakalè. Faqalu, "Ala hadzal ladzi," faqalu, maka pasèra orèng A'rabi nèka onèng. "Kaangghuy sapa bâ'na apolong rèya?" "Oh, bâ'na rèya kaangghuy orèng sè ngako nabi ternyata." Wah, ajâ' ngènyè' sanèka. "Oh, ternyata kakè apolong rèya kaangghuy orèng sè ngako nabi." Mèya' sahabat saat nèka. Tsumma aqbala ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, "Ya Muhammad." Wah, langsung mat Muhammadan, Pak. Mula ta' andi' adhep sakalè rèng A'rabi nè. "He Muhammad, engko' ta' bhâkal membiarkan bâ'en menyebarkan aghâmana bâ'en." Ngoca', "Bân engko' orèng sè palèng bâji' ka bâ'en. Orèng sè palèng èghâbâji' ka engko', ya bâ'en." Sahabat neng-enneng. Bânnè tako' sahabat. Adâ' Kanjeng Nabi pon pasanèkanè pon la yang kebiasa. Pon makanan sehari-hari bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Ko' ta' parcajâ, engko' rè orèng sè palèng bâji' dâ' bâ'en." Sanèka, Pak. "Demi Lata dan Uzza, tidaklah sesuatu yang terdapat di alam ini yang lebih aku benci melebihi benciku kepadamu, wahai Muhammad. Karena engko' kobâtèr tang kaom rè mamanggil engko' kalabân panggilan bân-serobân. Karena engko' tako' kala saèngan bi' bâ'en." Dhâbuna si A'rabi ghellâ'. Faqala Umar. Sayyidina Umar ta' latèn, kala' beddhung, Pak. Faqala, "Ya Rasulullah, da'ni aqtuluh." "Biarkan kami dan aku akan membunuhnya, ya Rasulullah." Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu dâ' ka Sayyidina Umar, "Ama alimta annal halima kada ayyakuna nabiyan?" Wahai Umar, apakah kamu tidak mengetahui seseorang yang bijaksana, yang lemah lembut, nyaris akan diangkat menjadi seorang nabi? Kadal halimu ayyakuna nabiyan? Èsabâ' bi' Sayyidina Umar peddhângnga. Burung sè matèna. Sayyidina Umar ta' talatèn, pon. "Da'ni aqtuluh, ya Rasulullah." Èlarang bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Toju'. Sabâ' peddhângnga. "Ama alimta annal halima kada ayyakuna nabiyan?" Apakah seorang yang penyabar, orang yang santun, orang yang sabar, orang yang lemah lembut, nyaris akan menjadi seorang nabi? Èsabâ'. Ta' berdaya Sayyidina Umar. Akhèrra tamba dhâddhi, nyacat Kanjeng Nabi tamba dhâddhi ponan. Faqala, ngoca' si sèra A'rabi nèka, "Demi Lata dan Uzza, la amantu bika. Demi tang pangèran Lata Uzza, la amantu bika. Engko' ta' iman sama sakalè dâ' bâ'na. Hatta yu'mina bika hadzal dhab, sampè' tang biyawa' rèya, tang bârâkay rèya iman ka bâ'na." Wah. Kanjeng Nabi pas nèka bi' A'rabi nèka, Pak. Fa akhraja dhabbahu min kaffihi, min kammihi wa tarahahu baina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra kala' bârâkay sè èrep ghellâ', ta' patè rajhi berarti bârâkay. Èyantemmaghi adâ'na Kanjeng Nabi. "In amana bika hadzal dhab, amantu bika." Mon biyawa' nèka iman dâ' bâ'na, engko' iman dâ' bâ'na. Nah, tarèma tantang dâ' Kanjeng Nabi. Pon, karena pon saratta kodhu iman si biyawa' ghellâ' bârâkay nèka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya dhab, wahai biyawa'." Fatakallama dhabbu bikalamin arabiyyin, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan izin kepada biawak untuk berbicara dengan fasih, bahasa Arab. Yafhamuhul qaum jami'an, sehingga orèng-orèng saat nèka ngèdhing kabbhi dan faham kabbhi dâ' oca'an bârâkay ghellâ'. Oca'an, "Labbaik wa sa'daik ya Rasulullah. Labbaik wa sa'daik ya Rasulullah. Èngghi ya Rasulullah, bâdâ ponapa ya Rasulullah?" "Man ana," ca'na Kanjeng Nabi. "Sapa engko'?" Maka kalabân lèsan sè fasih, kalabân bhâsa Arab, bârâkay ghellâ' ajâwâb, "Anta Rasulullah, panjhennengngan Rasulullah." Dalam riwayat, "Anta Rasulu Rabbil Alamin, panjhennengngan adalah Nabi Tuhan semesta alam. Amantu bika. Kaulâ iman ka panjhennengngan, wahai Rasulullah." Tacengngang kabbhi orèng. Si A'rabi nèka sakalè nèka langsung, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah."